Madam, misie, bonswar. Dimans 11 avril, anou get bann tit ki pe fer laktialite. Finn anrezistre de nouvo ka COVID-19, enn ka finn detekte pandan depistaz sible dan Baie du Tombeau. 100 000 doz vaksin Sinopharm pe ariv Moris sa mardi la, se enn don gouvernman sinwa. Enn deziem vol rapatriman pe ariv Moris azordi aswar, enn vol Air Mauritius ki pe vinn depi Paris avek 166 pasaze. Poet morisien Edouard Maunick finn desede yer a Paris. Premie Minis Pravind Jugnauth finn salie memwar sa poet morisien la lor so paz Facebook. Deor zil Saint Vincent finn kouver avek sann apre enn eripsion volkan. Bann lotorite finn evakie plis ki 20 000 personn. Mersi ou pe swiv nou zournal. Enn pasian sou vantilasion dan lopital Souillac finn desede azordi. Finn anrezistre de nouvo ka COVID-19, enn ka finn detekte pandan depistaz sible dan Baie du Tombeau. Minis Lasante finn donn bann detay pandan konferans de pres Komite Nasional Kominikasion lor COVID-19 azordi tanto. Minis finn azoute ki trwa pasian dialize pe atann rezilta zot test. Maya Lutchman. Nou pei inn anrezistre enn dese sa dimans la. Se seki minis Kailesh Jagutpal inn anonse lor de la konferans de pres du Komite Nasional de Kominikasion lor COVID-19. Se enn pasian ki ti admet dan lopital Souillac. Lor 484 tes ki ti analize sa dimans la, enn ka pozitif inn anrezistre swivan bann depistaz sible dan Baie du Tombeau. Zordi, nou ena enn pasian ki ti deza sou ventilator a lopital Souillac, li finn desede. Nou finn gagn enn ka pozitif ki ti dan enn karantenn e nou finn detekte li lor setiem zour. Nou finn gagn enn ka pozitif dan enn depistaz sible a Baie du Tombeau e sa ka la, li relie a enn dimoun ki fer tretman radioterapi a Candos. Sa, se enn zanfan. Sa zanfan la, li pa finn al okenn lexame, epi so ser ki ena pou konpoz lexame, li, li deza an karantenn. Minis de Lasante inn egalman donn bann linformasion lor leta de sante de bann pasian dan bann diferan sant de tretman. Nou ena enn pasian a ENT, li, li touzour lor ventilator, so sitiasion, kouma bann medsin dir nou, li serye, me li stab. Trwa pasian ki a lopital Souillac, zot bann la, zot lor oksizenn, zot si, zot leta li stab. Epi nou ena osi enn bon nouvel pou dir ki dan bann pasian ki pe fer dializ, seki ti pozitif, ena trwa pasian mintnan ki finn gagn bann premie tes negatif, e sa se enn bon sign ki ve dir zot koumans sorti depi dan zot problem COVID-19. Sa bann pasian ki pe teste negatif la, zot pou bizin fer ankor enn tes, fode de tes vinn negatif, lerla nou kapav konsider zot kom geri. Nomb de dimoun dan karantenn inn diminie. A se zour, ena 2190 personn ki admiz dan bann sant de karantenn de lil. Depi 5 mars, 415 ka pozitif inn detekte atraver bann contact tracing e dan bann COVID testing centres. 110 inn depiste dan karantenn ek 35 atraver bann tes sible. Nomb de ka aktif li pas a 368. Minis Lasante finn osi reponn a enn kinzenn kestion lapres. Bann kestion konsernan prosin kargezon vaksin, bann pasian dialize ek inportasion self-testing kits. Bann detay avek Jessie Ougara. Enn de bann kestion ti lie a linportasion bann self-testing kits. Enn self-testing kit, enn medical device. Sa medical device la, li kapav et inporte par enn medsin, par enn personel de lasante, par enn wholesale, enn farmasi wholesaler, e osi par bann laboratwar ki zot, zot kapav touletan inport bann kit. Sa bann kit la, kan li pou inporte, li bizin fer aplikasion so permi o Minister de Komers, ki lerla, li, li pou demann Minister de Lasante pou gete eski sa kit la, li kapav rant Moris. Lor enn kestion lor nomb dese bann pasian dialize, Kailesh Jagutpal finn deklare ki mazorite bann pasian dialize, zot ti ena deza bann konplikasion de sante avan. Vi ki zot leta mem, kan zot vini pou fer dializ, deza zot, laplipar zot vini avek enn long maladi. Deza, dializ ve dir zot bann arter ki fini afekte, e sa arter kan li afekte, li afekte zot lerin, zot leker, plizier konplikasion ki vini ansam. Le personel de lasante pe fer zefor. Nou osi okouran ki bann dimoun ki fer dializ, mo pa pou la pou defann bann koz, me nou kone ki le mortalite avek dializ, li bien, bien for. La, kan nou gete, o nivo internasional, bann dimoun ki fer dializ, vi ki zot fer dializ enn sel plas, anmemtan ki zot, ou kone, zot an kontak, zot bizin sorti, rantre, sa bann dimoun la, lamortalite inn vinn plis, pa zis dan Moris, me dan ninport ki pei. Konsernan prosenn kargezon vaksin, minis finn reponn ki pe atann enn kargezon depi Lasinn sa mardi swar la. Nou pou gagn le Sinopharm, enn vaksin ki le gouvernman sinwa finn donn nou, e li pou arive mardi. Mardi dan lasware, nou pou gagn sa vaksin la. 100 000 doz ki nou pe gagne, se kom enn donasion. E nou tou pe aprann ki avek l'OMS ki fini anonse ki dan le zour ki pe vini, li pou fer Sinopharm osi pou enn vaksin avalize par l'OMS. A enn kestion lor vaksinasion bann frontliners ki finn rann obligatwar an Itali, minis de Lasante finn reponn ki dan Moris pou ler, sa desizion la, li pa anvizazab. Ou finn tann li sa mardi la, pe atann kargezon 100 000 doz vaksin Sinopharm dan Moris, se enn don gouvernman sinwa. Antretan, kanpagn vaksinasion kont COVID-19 pe kontigne demin avek deziem doz vaksin AstraZeneca. Lekip Minister Lasante pou al lepor ek laeropor pou vaksinn bann personn ki finn deza gagn premie doz sa vaksin la. Migan Ponapanaiken. Enn nouvo kargezon vaksin pe ariv Moris koumansman lasemenn. Don gouvernman sinwa pou 100 000 doz vaksin Sinopharm pe atann mardi tanto. Lanbasader Moris dan Lasinn, Alain Wong, finn resaman asiste a transfer bann vaksin laba avan ki aseminn zot par avion. Vaksin Sinopharm ek vaksin Sinovac, zot aktielman dan dernie faz evaliasion par Lorganizasion Mondial Lasante. They are on the final stages of evaluation. Nou finn ariv o stad final levaliasion. Enn sertin nonb kestion finn deza reponn par bann repons ek nou finn konvok group konsiltatif teknik pou levaliasion bann vaksin pou le 26 avril. Nou pe prevwar ki komite kapav debat lor omwin enn bann de vaksin sa zour la. Ziska prezan, plis ki 207 000 nou bann konpatriot finn deza gagn enn premie doz vaksin kont COVID-19. Yer, kanpagn finn rant dan enn nouvo faz avek administrasion deziem doz vaksin Covishield AstraZeneca Oxford. Lor 77 frontliners lasante ki ti vaksine an premie le 26 zanvie, 71 finn gagn zot deziem doz. Sink lezot pou vaksine apre, etandone ki zot pe travay aktielman dan bann sant karantenn. Dernie la pa pou vaksine pou lemoman. Bann lotorite finn etablir enn kalandriye pou administre deziem doz vaksin Covishield ek Covaxin. Le program de segonn doz koumanse le 10 avril pou Covishield ek AstraZeneca, li pou ale depi 31 me, e Covaxin, li pou koumanse le 19 avril e pou termine 7 me. E pou semenn prosenn, nou target se bann personel lasante ankor, bann personel ki travay dan laeropor, dan por, ek bann personel lapolis. Pou konn bann plas kot pou ena bann lexersis vaksinasion ek dat randevou pou bann dimoun ki finn fer enn premie doz vaksin, zot bizin konsilte sit BeSafe Maurice ouswa apel lor 141, hotline Minister Lasante. Arive enn deziem vol rapatriman azordi aswar, enn vol Air Mauritius ki pe vinn depi Paris avek 166 pasaze, parmi bann pasian ek bann etidian. Minis Zafer Etranze Alan Ganoo finn dir ki bann lotorite okouran detres bann Morisien ki swet retourne ek ki pe deor. Cynthia Moutou finn koz avek minis Alan Ganoo. Ce soir, effectivement, ena enn vol ki sorti de Paris, ki pe rant a Moris apepre ver minwi. E dan sa vol la, ena 166 pasaze. E laplipar bann ka medikal ki al fer zot swagne avek zot akonpagnater. E osi pou ena bann etidian ki zot lexame inn fini, depi kelke tan zot pe atann pou rantre, e osi sertin Morisien, bann Morisien, nou bann konpatriot ki stranded, ki an detres, ki ti pe anvi rant dan pei o pli vit posib. E evidaman, kan zot pou rantre se swar, zot pou soumi a tou bann mezir saniter, bann strik kontrol saniter, e apre zot pou al dan zot lotel pou zot al fer zot karantenn. Evidaman, tou sa bann pasaze se swar la, zot inn fer zot PCR test, e fode zot negatif pou les zot rant dan avion la, anbarke. Depi le konfinnman, nou ti met sir pie enn hotline, enn help desk o minister des Affaires étrangères pou nou kapav rekeyir le nonb de bann Morisien e zot nom, tou bann detay, bann Morisien ki anvi rantre. Donk, nou ena enn long lalis dan kat kwin dimond ki pe demann pou rantre. Dan le zour ki pe vini la, nou pou anons kot le prosin vol pou ete pou nou permet donk ankor davantaz repatriman nou bann konpatriot. Stasion lapolis Rivière des Anguilles finn rekoumans opere azordi midi. Li ti ferme tanporerman le 7 avril apre ki enn ofisie Central Investigation Division ti kontamine par coronavirus. Minister Lasante pe okip ofisie la. So bann koleg finn al an karantenn. Selon inspekter Siva Kouten, responsab kominikasion lapolis, finn fer bann tes PCR lor tou bann ofisie ki travay laba ek zot ti negatif, finn osi dezinfekte stasion lapolis la azordi gramatin. Poet morisien Edouard Maunick finn desede yer a Paris, an Frans, kot li ti pe abite. Li ti ena 89 an. Edouard Maunick, biblioteker, zournalis ek diplomat, li finn ne a Flacq ek finn grandi dan Port-Louis. Je n'ai pas d'autre quartier que Port-Louis, que la capitale de mon pays. C'est là que j'étais enfant, c'est là que j'ai subi, vécu les plus grands instants de ma vie. Mem si li ti res Paris depi plizier deseni, Edouard Maunick ti gard Moris ek Ward 4 dan so leker. Antan ki enn zanfan metisaz, li finn fer sa vinn tem prinsipal so bann poem. Ce qui marque le plus dans sa poésie, c'est le métissage, son attachement viscéral à l'île Maurice, qu'on retienne un poète universel dans le sens le plus large du terme. Li ti amoure avek lalang fransez, se pou sa ki Edouard Maunick debark dan Paris an 1960. Enn desizion bien odasiez. C'est un monument de la poésie mauricienne qui s'est fait tout seul, qui est parti à Paris en 1960 sans le sou. Il n'a même pas la HSC. Il a fait des petits travaux, mais petit à petit, il a commencé par se faire connaître. Il a été très ami avec, par exemple, le poète président du Sénégal, Léopold Sédar Senghor. Il était ami avec Aimé Césaire, qui était antillais. An 1964, li pibliye Les Manèges de la mer. Apre, Ces oiseaux de sang ki ti sorti 10 an avan. Apre sa, pou ena enn vintenn bann lezot rekey. Pou sa, Edouard Maunick finn onore plizier fwa. Gran Pri Frankofoni, Pri Reyonnman Lalang Fransez, ou ankor tit Grand Officer of the Order of the Star and Key of the Indian Ocean dan Moris. Nou pou retenir osi fim Ki kote lamer ek so dernie rekey poem, Manière de dire non à la mort, ki ti lanse 2 an de sela dan Moris. Premie Minis finn salie memwar sa poet morisien la ki pe les deryer li so konpagn Françoise ek so trwa zanfan. Pravind Jugnauth finn rann Edouard Maunick omaz lor so paz Facebook. Minis Lar ek Patrimwann Kiltirel finn osi rann omaz a Edouard Maunick. Avinash Teeluck dir ki li ti enn defanser so pei natal. Minis Teeluck estime ki poet la pe kit enn gran leritaz pou literatir ek kiltir. Anou ekout li. Ce grand poète mauricien lègue à ce monde un trésor littéraire inestimable au profit de la culture dans toutes ses formes. L'histoire retiendra de ce grand homme sa passion et son amour pour Maurice. D'ailleurs, au trait de sa plume, il griffait, sans réserve et sans équivoque, la beauté de Maurice et cette cohabitation pluriethnique qui définit l'identité mauricienne. Te finn prolonz Government Wage Assistance Scheme ek Self-Employed Assistance Scheme pou mwa avril. Konsey de Minis finn pran not sa mezir la vandredi 9 avril. Bizin kone ki an mars sa lane la, MRA finn depans 1,1 miliar roupi sou Government Wage Assistance Scheme, finn depans 2,5 miliar roupi sou Self-Employed Assistance Scheme. Anou get tousala avek Daivik Rajkumar. Government Wage Assistance Scheme ek Self-Employed Assistance Scheme finn extenn pou mwa avril. Bann operater di sekter touristik dan Moris ek dan Rodrig pou kapav benefisie ankor d'enn soutien finansie pou enn mwa konplet gras a sa de plan ded la. An se ki konsern bann lezot sekter dan Moris, don bann PME, zot pou kapav osi benefisie d'enn mwa konplet de soutien finansie sou le Government Wage Assistance Scheme. Enn antreprener pou kapav benefisie egalman d'enn mwa konplet ded finansier sou le Self-Employed Assistance Scheme. A note ki sou Government Wage Assistance Scheme, tou bann anplwaye ki gagn enn saler de baz mansiel ki al ziska 50 375 roupi, zot pou elizib a enn alokasion ekivalant a enn mwa de saler de baz, ziska 25 375 roupi. Sou le Self-Employed Assistance Scheme, enn alokasion mansiel de 5287 roupi finn fixe. Dan sa period de kriz saniter la, enn som d'1,1 miliar de roupi finn et debourse o total par la MRA sou le Government Wage Assistance Scheme pou mwa mars, ek 2,5 miliar de roupi sou le Self-Employed Assistance Scheme. Apartir demin, Minister Finans pe koumans bann konsiltasion pre-bidzeter. Demin, bann diskision pou koumanse ek pou dire pandan 2 semenn. Bann asosiasion, bann sekter ek bann reprezantan sekter prive pou zwenn Minis Renganaden Padayachy ek bann ofisie Minister Finans. Trwa selebrasion inportan sa semenn la, Gudi Padwa, Ugadi ek Varusha Pirappu. Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation finn lans enn lapel a bann fidel pou ki zot res kot zot ek zot priye an respektan bann konsign saniter. Koronavirus ou pa, enn lapel pou res lakaz ek priye pandan sa semenn kot nou bann frer Marathi, Telugu ek Tamoul pou selebre respektivman Gudi Padwa, Ugadi ek Varusha Pirappu. Fermtir bann lie de kilt, zot obligatwar pou kontre propagasion lepidemi COVID-19. Bann fidel, zot aple pou res dan lakaz. Kouma nou tou kone, mardi le 13 avril, se enn zour ferye de Ugadi. E nou, Mauritius Sanatan Dharma Temple Federation, pe fer enn lapel avek tou nou bann frer e ser. Sa zour la, a 18 er, nou alim enn lalanp, nou fer bann mantra, apre nou fer arti, nou res 1 minit silans e nou termine par Shanti Path pou bienet nou pei. Si nou tou nou fer li ansam, sa pou kre enn vibrasion divinn e nou kapav konbat sa avek sa lennmi invizib. Nou tou kone ki lepei pe pas par bann moman tre difisil, kot nou pa pe kapav selebre nou bann pousey dan bann fason abitiel. An lokirans, le Tamil Puthandu, kom lezot bann gran selebrasion a Moris. Le MTTF, avek tou so bann manm, pe lans enn invitasion a tou lanasion morisienn pou ki nou priye ansam pou fer enn lafors pou vink le COVID-19. E osi, nou fer enn apel solanel a tou bann asosiasion reliziez pou zwenn nou dan sa reket de priyer la e ankouraz zot bann manm e fidel dan lapriyer se mardi 13 avril a 6 er diswar dan zot lakaz. Namaskaram. Le 13 avril prochain, la communauté Telugu célébrait Ugadi. Malheureusement, nou en plein confinement général. Mo fer apel a tout lafami, res zot lakaz, fer zot lapriyer e selebre Ugadi an fami. Stay home, stay safe. Le 13 avril prochain, la communauté Marathi pou selebre le Gudi Padwa. Vi ki nou ena lareserzans di COVID-19 a Lil Moris e nou dan enn period de konfinnman, mo fer enn lapel a tou bann manm de la kominote ki zot res lakaz e zot fer lapriyer kot zot mem. Stay safe, stay home. Bann otorite, kouma ou kone, finn pran desizion pou interdir priyer an group ek favoriz lapriyer dan lakaz kot pe respekte bann zes baryer. Nouvel deor, zil Sin Vincent finn kouver avek sann apre enn eripsion volkan. Volkan de la Soufrière finn rant an eripsion premie fwa depi kat deseni ek finn propilse bann sann ziska 10 kilomet. Bann lotorite finn evakie plis ki 20 000 personn. Anou get ansam nouvel letan avek bann previzion pou prosin 24 er. Letan pou kouver azordi aswar avek inpe lapli, parfwa kapav ena loraz. Demin, letan pou kouver ek pou ena lapli par moman. Soley pou leve demin 6 er 20, pou li kit nou tanto 6 er.